Nggak ada tapi-tapian. Kamu saya pecat. Kamu saya pecat. Sebelum abang empo lanjutin nonton nih, jangan lupa subscribe, like, share, and comment deh. Begitu. Kagak ada orang, gua ngasah dulu ah. Waduh. Bukannya kerja, malah duduk-duduk. Iya pak, maaf pak, saya. Saya apa? Mau ngelak? Sudah jelas kamu sedang bermalas-malasan. Tapi pak. Tapi apa? Saya cuma. Udah, saya nggak mau dengar alasan kamu lagi. Kamu saya gaji mahal-mahal, kerja malah kagak becus. Ini saya kasih pesangon. Tapi ingat, kamu angkat kaki dari sini. Tapi pak. Nggak ada tapi-tapian. Kamu saya pecat. Kamu saya pecat. Udah, nunggu apa lagi kamu? Pergi sana. Iya. Nyari pembantu kayak gitu, udah kerjanya males, mukanya juga cekak. Mama, Mama, aku pulang nih. Bapak pulang. Papa kenapa sih pulang nggak kasih kabar ke Mama? Sengaja, Ma, surprise. Ih, Papa, kan kalau Papa bilang Mama kan Mama bisa masak makanan yang enak buat Papa. Nggak usah, Ma. Lihat Mama sambut aja, Papa udah kenyang. Ih, Papa gede banget sih. Oh iya, Ma. Lain kali kalau cari pembantu, dipilih-pilih dulu. Orang males kayak gitu disuruh kerja tempat kita. Pembantu yang mana ya, Pak? Itu tadi yang tampangnya kumel, jelek, males lagi. Orangnya kemana, Pak? Sudah Bapak pecat. Bapak kasih pesangon 1 bulan gaji. Kenapa Bapak nggak bilang Mama dulu? Ngapain mecat pembantu males kayak begitu? Pakai bilang-bilang. Masalahnya semenjak Papa pergi, Mama belum dapat pembantu, Pak. Lah, yang tadi itu siapa dong? Mana Mama tahu, Pak? Hah?